Okurugiirira aha beereebeire n'agaabo, Fuso namba UBL 945L ebaire eyekoreire sikurapu erikuruga Isingiro etomeraine na baasi ya Global ebaire neeruga Mbarara ahari Kirumba kandi nikigambwa ngu n'obu baasi ya Global eraabe egyerizeho kuhiguza owa Fuso beitu ngu eremeirwe yaagitomera omu rubaju nikwo Global kuhirima ekagwa. Ebadde eva Isingiro loole nga eyetise sikurapu newabeerawo ne bbaasi ya Global nga eva Mbarara nga etwala abantu Kikagati wano ku mayiro 16. Fuso ebadde edduka emisinde eya sikurapu nekoonagana ne bbaasi ya Global. Fuso negwa abantu musanvu nebafa ababadde ku Fuso waggulu. Mu Global temufuddeemu muntu wadde n'omu, bafunyeeko minor injuries. Naye ng'okuggyako eya sikulaapu yebadde etemako omutwe negutwala wegwagala ekitundu ekya nkigenda n'ebibumba bikyaliwo awo naye bye batutte ebibumba bye babireseewo awo naye nga Mungu wa buyinza naye nga muno babaddemu batono. Hoona kishangirwe ngu Fuso ebaire erimu ebizibu kandi na nyakugivuga nawe abaire navugisa ekimama ekirugiriireho abantu ababaire bagishutami ahaiguru boona kufa kandi nibateekateeka ngu n'omuvugi abaasa kuba afiire. Sipiidi ya maani netuuka wano bureekisi neziremerera neva ku kubo nekoona akabina ka gulobo, gulobo negwa eri ne loole nayo negwa eri netunula eri gyebadde egenda. Driver gwe sinaba kulaba naye nga abasigadde bonna ababadde batika sikulaapu bonna tewali n'omu. Babadde bava wa? Eya sikulaapu yonna baweddewo okuggyako driver gwe sitanaba kulaba. Naye nga awasigadde naye nga owa sikulaapu mu kulaba okwange ndaba kubanga owa gulobo abadde ayambuka ate nga owa sikulaapu yakirira kakyeraga nti owa sikulaapu yabadde asumuludde akagaali kati okuwugula n'akuba eno akabina eno n'eva ku kkubo. Twahikirira orikugambwa kuba abaire ari mukuru wa sikulaapu ezi kandi obaire oshutami aha rubaju rwa dureeva aha simu yaatuhamiza ngu nyakuvuga emotoka abaire asinzire. Duriiva duriiva wa w'egyo w'egyo motoka egyo ya egyo yitu ya sikuraapu nyowe ndikwekwasa duriiva duriiva anywire duriiva yaaba anywire yaahika aho aharuguru obuhampa obw'aho aharuguru yaabuteera ku ateire obuhampa nibwo tumugire ngu bushaaho kyendeeza sipiidi Hati kamara namarayo obuhango motoka etandikiraho kugira ki? Okuzonga. Etandika okuzonga tibokugira ngu shaaha okyendeza sipiidi emotoka yaba yatandikire kugwira emotoka epakiire otakigibaasa kugikonturoringa. Hati kahika ahaifo hati nanka egyo egyo nanka egi baasi eba neruga ife ebuma neteekamu amataara nangwa shaaha bokuhiguza. Ogu hoona yaashaba abavugi kuguma nibamanya embeera ya motoka zaabo oku ziri n'okurekyera aho okuvugisa ekimama. Gashakwa Ruth Nuwamanya.